楽しい映画をありがとうございました。とても詳しく笑わせていただきました。2つ質問があります。1つ目が俳優専門の、職業安定所というものを私は初めて見たんですけども、ああいうのは実際にあるんでしょうかというのが1つ目です。2本目がホテルの部屋が7号と11号と13号と奇数だったように思ったんですけど、7号が奇数側でなく反対側にあったっていう何奇数が細かいね。Alors, première question. Oui, oui, en France, il y a des agences du chômage pour les comédiens. Je sais que c'est souvent à l'étranger, les gens ouvrent des yeux comme ça. Et oui, on a cette chance en France d'avoir ce statut. 事務所、失業職安事務所なんですけれども、俳優専門というのがフランスには存在します。で外国の方はやっぱりあれを見て驚かれるんですけれども、フランスは高音にもああいったものがあります。Qui n'est pas réservé d'ailleurs aux comédiens, qui est réservé à tous les gens du spectacle, qui fassent du théâtre, du cirque, musiciens dans des orchestres. C'est une agence pour les gens du spectacle. いわば、俳優のみならず舞台関係者のための事務所になっておりまして、ああいった俳優以外にもサーカスアーティストですとかオーケストラの楽団員を対象にしています。Et d'ailleurs, en ce moment, ces jours-ci, il y a une grande grève en France de tous les gens du spectacle parce que ce statut particulier et le gouvernement envisage de le remettre en cause. Et là, ça fait une grève, quoi. でちょうど今フランスではそういった舞台関係者アーティストのデモが行われているんですけれども、政府が、他の国に比べてその恵まれたこういった環境というのをちょっと見直そうとしているので、今アーティストたちがデモをしています。Deuxième question. 2番目の質問ですが、 Oui, vous avez raison, le 7 n'est jamais en face du 13. おっしゃる通りでございます。7号室は13号室のお向かいにあるはずはない。Et ça a été une grosse discussion avec la décoratrice en disant mais tu ne peux pas mettre le truc. On se calme, on est au cinéma, on est dans une comédie, c'est pas grave. 私はこの件について舞台美術家と論争をいたしました。舞台美術家がこれは絶対現実にはありえないというふうに言われたんですけれども、でもこれは映画なんだしコメディなのだからと言いました。Donc, j'avoue, j'ai sciemment mis le 13 en face du 7 et je pense qu'il y a des bizarreries plus grandes dans la vie des fois. なので、はい、告白しますとわざと13のお向かいの方に7号室を配置したんですけれども、でも実際の人生にはもっとずっとおかしなことがあるんじゃないでしょうか。13の向かいが8じゃダメだったんです。Non, mais parce que c'est deux chiffres assez magiques. Le 7, c'est quelque chose, voilà, 7, les 7 mains, les 7 voix, le travail avec les 7 mercenaires, les 7 samouraïs à la base. Donc c'est, voilà. Et en face, le 13, c'est autre chose, qui est un clin d'œil aussi. Donc voilà, c'était les deux chiffres que je trouvais intéressants. いや、やっぱり7と13という意味のある数字でなければならなかった。7はやはり幸運の7であり、7人の小人であり、7人の侍というような意味がありますし、13にもその別の意味のある数字ですので、こうしたかった。ありがとうございます。主人公が俳優ということもあって、さまざまな映画の引用というのが、映画のファンをちょっと心をくすぐるような設定で面白かったと思います。あと、主人公の俳優が、作品同様ユニークである、あとユニークな人物であって、さらに非常にリアリティが感じられたんですけど、やはりその俳優という設定にあたって監督のその経験なりなんなりというのが反映されているんでしょうか。ちょっとお聞かせいただけませんでしょうか。Oui, j'ai rencontré quelques acteurs chiants, oui. はい、実生活で私はこのような感じの悪い俳優に会ったことがあります。Oui, j'ai vécu ces situations.
このシチュエーションを私自身が経験したことがあります。Oui, j'ai eu envie de battre les comédiens de temps en temps. はい、時々俳優を殴りたくなる時があります。Et j'ai préféré faire un film à la place. でも殴る代わりに映画を作ってみました。Mais non, ça m'est arrivé de me retrouver dans des situations un peu comme ça, mais souvent avec des gens des comédiens qui venaient jouer un petit rôle, une journée, ou qui jouaient dans le film 2 heures. Non, ils venaient juste sur le tournage pendant 2 heures ou une journée, quoi. 俳優というものは本当に小さな役を演じるのであっても、12時間その撮影現場に来たりとかしなければならない。Parce que c'est très compliqué pour un comédien de venir peu de temps comme ça. En général, ils ont une phrase à dire, ils ouvrent une porte, il y a très peu de choses. Et du coup, ils ont tellement le trac, ils veulent tellement bien faire, que j'ai l'impression qu'il faut leur écrire toute l'histoire du personnage en remontant 50 ans avant pour qu'ils ouvrent la porte de la bonne façon. っていうのは、役者にとってはたとえその一瞬その戸を開けるだけの役であってもすごくやっぱり緊張するし、そのバックストーリーとしてどんなものがあるかっていうのを見つけないと演じられないということが実際にあります。Mais par contre, sur ce film-là, aucun comédien n'a été comme ça. D'abord parce que c'est tous des comédiens qui sont aussi metteurs en scène. でも今回の映画ではこういった感じの役者というのはいませんでした。というのはみんなその監督の経験があるような人たちだったからです。Et j'ai remarqué que les comédiens qui sont aussi metteurs en scène, réalisateurs, sont finalement beaucoup plus cool que les comédiens qui ne font que comédiens. で私が思うにその監督経験のある俳優さんっていうのは俳優しかやったことのない人たちよりもずっと物分かりがいいクールであるということは思います。Donc je ne veux plus tourner qu'avec des comédiens metteurs en scène. なのでもうこれ以降はですね監督経験のある俳優さんとしか仕事をしたがらMais c'est vrai, j'en ai parlé, on en avait parlé avec Sophie Marceau, quand j'ai fait un premier film avec elle qui était Belphégor, où elle n'était pas toujours facile, c'était un peu compliqué, et puis j'ai fait 3-4 ans plus tard, les Femmes de l'ombre avec elle, et entre-temps elle avait réalisé un film, et c'était plus la même comédienne, et on en avait parlé, et je lui dis mais t'es beaucoup plus détendue, t'es moins anxieuse, et le fait d'avoir réalisé, je pense que ça donne une autre vision des choses. で実際一つの例として挙げられるのが女優のソフィー・マルソーさんなんですけれども彼女との最初の仕事はルーブルの怪人だったんですけれどもそれはなかなか撮影現場いろいろ苦労したこともあったと。でその 3,4 年後にですね「レディー・エージェント」という映画を今度はまたマルソーさんとやったんですけれどもその2つの映画の間に彼女は自分で監督をするっていう経験をしました。そしたらそのレディー・エージェントの時は前の時よりもずっと不安が少なくリラックスした状態だった。それは彼女が自分自身で監督を経験したからだと思います。 Tokyo Borderless TV